Mae Criw Celf, dwi eisiau dangos chydig bach o waith yn gweithio arno fe ar hyn o bryd o'r wythnos yma. Felly dyma llyfrau trio gan Manon Steffan Ros a lluniau gan Criw, sef fi. Mae yna ddau o'r un yn y gyfres, ond wythnos diwetha nes i gael hwn, sef stori am y trydydd llyfr yn y gyfres, yr un o'n trio a chadair yr Eisteddfod. So, un o'r pethau ffantastig am gael job yma yw dwi'n cael ambell waith derbyn llyfr ar ffurf papur neu e-bost, a dwi'n cael darllen e cyn neb arall, haha. So mae'n ffantastig. Dwi wrth i'n darllen, a dwi'n sylwi dwi'n nodi gyda highlight o pen y llyfr dwi'n meddwl bod y lluniau yn gallu mynd. So dwi wrth i'n neud hwnna, falle na i dangos rai o'r lluniau dwi wrth i'n gweithio yn nhw i chi. Ond dwi'n meddwl sy'n ni'n dangos i chi sut i arlunio rai o brif gymeriadau y llyfr yma. Maen nhw'n cwl, maen nhw'n llawn, lluniau lliw, trwy gydol, ac yn lluniau ac yn straeon sili a dwl iawn rai yma, a'n trydydd i hefyd. Felly os ych chi heb darllen nhw, ewch ati mewn rhain o atebol, maen nhw'n gael o wefan atebol neu gwales. Maen nhw werth i darllen nhw, os ych chi'n gael unrhyw beth sili gyda chi mwynhau. So dyma'r tri brif gymeriad, a na i ddangos i chi sut i arlunio nhw nawr. Felly'r cyntaf ydy Clem clyfar. Nawr, mae e'n meddwl bod e'n glyfar, ond dwi'n go iawn. Gyda trwy'n hwnna. Gyda'n sbectol mawr, so dau cylch fan hyn. Hwnna. A dot, a dot. A wedyn ni twist. Gwyd fel yna. Dwi'n expect gwyd. A wedyn ni bo, mawr yn dod lawr. Dwi'n glist. A wedyn ni'n wallt yn fatha floppy. Fel hwnna. A lawr. A dwi'n gwyd fel yna. O! Dwi'n da. Like that. So yna wyneb Clem. A mae'n gwisgo ar y fath o siwmper. A neud e'n mynd www! Braith yn dod lan fel hwnna. Braith arall fel hwnna. Fel hwnna cuffs. Fel hwnna. A wedyn ni, yn mynd dangos bod e'n rhyw fath o siwmper bolanol. Dwi'n neud bits fel hyn. Ti'n gweld? Dros y bo siwmper. A dwi'n dod bach, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dyna ni. A mi dwi'n dod bach hwnna. Neud, ni gyd yn dawnsio gyda'i gilydd, so dyna un goes fel hyn. Un arall fel hwnna. Dwi'n nasi. Wedi datod. A dyna ni. Dyna Clem clyfar. Clem clyfar. Right. Nesaf, dyn ni angen neud ail aelod, dyna bits fyna, dyna ni. Ail aelod o trio, sef Dilys Dyfeisgar. A hyn yw'r un sy'n gyda dyfeisio'r inventions o pethau. So, mae'n trwy ni bach yn wahanol, mae'n fatha siap. Mae'n siap sydd yna, siap trwy. A wedyn ni dot a dot. A list ti fel yna. A wedyn mae'n siap boch chi yn dod lawr fan hyn, a wedyn mae'n siap boch yn dod lawr fan hyn. Gwyn. Mae'n fel olew o stuff. Mae'n hoffi dyfeisio pethau doniol a... Wel, mae hi'n meddwl bod nhw'n gwych, ond actually, fel arfer, dwi'n meddwl gweithio. Mae'n gwisgo cap wedyn, so llinell fel yna. A wedyn ni fel sharp cap ar y top. Mae'n gwisgo fe sianol. Super cool. A wedyn ni fel twll fel yna. A mae gwallt ti'n dod mas fel hyn. 1, 2 a 3 fel yna. Wedyn 1, 2, 3. A wedyn fel bunch. A 1, 2, 3. 4 fel yna.
mae wedi olew a stwff drosti achos wedi bod yn adeiladu pethau. Right, a wedyn mae hi'n gwisgo dungarees, so siap fel na. A wedyn ni fel na, a fel na. Ddangos ffrant y dungarees, a wedyn ni falle bod hi'n wrthi dawnsio sy'n ei un coes. Fel na, a un coes arall, fel na. So mae hi'n kind of neud rhyw fath o dawns. Mae'n amlwg bod hi ddim yn gwybod sut i dawnsio. A fel gwaelod jeans a rhyw fath o seam, jyst i roi bach o fanylion, a falle pocket hefyd. A wedyn ni, mae jeans bach yn fyr i fi, so mae thrad fel hyn, a mae'n gwisgo rhyw fath o Dr. Martens boots mawr. Fel na. Fel na. Dawnsio. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ar y llaw. A wedyn ni, mae'n gwisgo Crys T o dan y dungarees, streipiog, so 1, 2, 3. A right, allan. 1, 2, 3, bach o bactriau o lew o pethau arni a llall. Dyna ni, a falle, wedi dawnsio mor cared, ni'n tafod mas o'na. Dyna ni, dyna Clem clyfar a Dilys A trydydd aelod ydy Derec Dynamo. So yna roed e yn y canol, a fe yw'r un sy'n meddwl bod e'n wych yn chwaraeon y pethau fel yna. Trwy'n fel yna, trwy'n bach. 1, 2, 3, o'r llaw cath yn rhywbeth. A wedyn ni, byddai, fel hyn, o, falle, na'n neud e dawnsio mor galed. Byddai'r gau, so fel hyn. So, mae'n y llyged sy'n dyn ar gau, mae fatha siap fydd. Yn gallu edrych yn y cwl. A ni, gwyn fawr. Siap fydd yn dod o'r fawr. Fel hyn. Enjoy o gymaint. A wallt un cwl lot o hwyliau arlunio. So chi'n allan o'r glust, dau lent yna, a wedyn ni'n dod o'r cyliog. Wedyn ni'n dod lan, fel hyn, a wedyn out of control, wedyn Criw. Right, fel yna. Dyma ni Criw wedi bod gael ei steilio. Fel yna. A wedyn y lle bod ni'n neud rhyw fath o bounce cool. So un bai bounce fel hyn. Fel yna. Cai, so os ydych chi'n neud dwrn i'r cai. Sbawd, 1, 2, 3. Dwrn, awr, dwrn. Sbawd, 1, 2, 3. Bach yna. Stripes of these two. Yeah, kick your eight valid out. Trainers at first, a little bit of clear. Play on, get in. Get away. That's just man first. A fe yw Derec Dynamo. So dyna ni. Dyna ydi trio. Na i just lliwio nhw'n gyflym nawr. Na i cyflymu hwn achos bach yn boring gweld yn lliwio. Ond chi'n gweld, dwi'n trio defnyddio yr un lliwiau, yr un 3 lliw iddyn nhw gyd. So dwi'n gyd yn edrych yn unedig. A na ni paha, ewch chi ati ag arlunio Criw trio. Heddiw, i gorffen y llun yma, dyma trio. A mae yna bwlch fawr fan hyn, mae nhw ar faes yr Eisteddfod. A fe eisiau chi dweud beth maen nhw wedi gweld. Fe eisiau gweld dychymyg, pethau silly, pethau doniol, pethau scary. Beth bynnag i chi moyn, rhowch yn y llun yma. Mae'r llun yma ar gael i lawrlwytho, yr link isod. Neu os ydych chi'n methu printio, neu chi ddim eisiau printio fe, beth am i chi fynd ati i wneud llun o'r trio, o'r Criw, wneud rhyw antur anhygoel. So ni wrth y modd i gweld eich lluniau chi, felly ewch ati i wneud lluniau cool a postio nhw ar
cyfrol cymdeithasol ata i fi gallu dangos i'r byd. Felly, sgrin i ffwrdd, celf ar y bwrdd. Welech chi fory. Hwyl!